Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ken tibiyag, pakanagang kadagiti na espirituan nga adal, budno ken puro sorsuro tinasantuan na surat. Amang itonday ti tao ti pudno adalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, ket magunod na tibiyag at nanayon ti sidong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken tibiyag. Manggigang dito DZTP 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ, Rubio Galimuyod, Ilocos Sur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyak. Di pa nakapalintigarana, dalos ang nagpusuken kararwa, magnet kahiti panagayat na nuta, lanagkalinaed ka. Naimbag, abigat yo amin kakailian kan kakabsat.
Naibag nga bigat yo, iti dahito yung aldaw ti Domingo, dagiti gagayom yo iti tangatang, kan kakabsat yo iti tangatang, kumablaw kada kayo iti naragsak nga aldaw, Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquinas Guerrero Jr. Naibag nga bigat mo, Brother Ray. Kastamo at kapsat. Kan kadagiti amin na dumdumngag nang nangruna dagiti kakabsat tayo iti naduma-duma diso iti pagilyan tayo Pilipinas kan iti balas yu tao. Okay, kadagiti kapsat ija iti parna ti Kamiananan ni Ilocos Norte. Ija kaunayan iti Church of Christ. Kastamo tin iti Narbacan, iti Burgos, iti Salcedo, iti Candon, iti Bangar. Ken dagiti daduma pay. Kaya kanduan. Iti nangruna unay kadagiti kakabsat tayo iti balas yu tao. Madanon da tayon ken ma-access dan ti programa tayo. Kinagpaisuna nagkablaw kada tayon ken nag-message kada tayo ni Brother Dub Maclish. Na good morning, dear brother. Sa pala kumata na imbagan, hope you are fine together with your beloved Dayan. Good morning. Ken kastamot ni Brother Jerry Brewer, sa pala kumata na imbagmutan, ta kalpasan ti panakaopera na. Adu dagiti saludsudan nga naawat tayo iti kalabas, Brother Ray, ti kaunandita ket nagapukin ni Dominga nga kun kunana saan kadi nga dagiti amin nga denominasyon ket maawagan ida iti Church of Christ ket isumot lang ngamin ti pagdaydayawan tayo may sa Dios kunana niya ken adapay dayay may sasaludsod nga kunana kuna jay karubak kunana mo depen na kano ti radyo na. Ay kasanong arod ang makakasaba kayo apo ket awan di damet kayat awan ken di damet kayat ti dumngeg no ag-broadcast kayo. Oh, dagya. Ada kita ket pasit lang dagiti reaction sa niya. Ken may panggep iti instrument kuno music iti panagdaydayaw dayta balikas as salo kuna na salo dita nay Biblia ket sarsaritaan na dita ti panagaramat iti musical instrument kas iti gitara arpa kuna na pa dito arpa ken oray pay dagiti ukulele kana na niya ken adda pay hangko nga na isurat ti dadumang kita tanto kada iti messenger diya kamo na nag-message king ka Awan na. sige ket dagita intay pagsaritaan dagiti arguments ita nga naipalapal wenno na ibato kada tayo tapno iti kastakit malawagan dagiti daduma adda ngamin dagiti banag nga rumbeng nga maisiksik oray pay no nasakit iti panagrikna ken nasakit iti panagkita tapon noonay kuno ni Apostol Pablo Galatia chapter 4 verse 16 apay nagbalinak kadi akabusoryo no ibagak kada kayo ti pudno may panggap da ito iti kinalaka dagiti Kristiyano sa di Galacia nalakada a maawis tapno mamati iti sabali nga ebanghelyo. Iso nga kuna ti apostol tinaindaklan apostol kuna na mas daawak kuna na kada kayo. Iti lakayo kuna na iti lakayo amang panaw wenno lakayo a maawis tapno mamati kayo iti sabali nga ebanghelyo maiduma iti inkas kasabami kada kayo. Actually, dati may saka dagiti arguments iti Galatia, Brother Ray. Iti makadanon iti chapter 4 kunanan apay nagbalinak kadi akabusor am I your enemy, no? Adversary, gapo iti panangibagak kada kayo iti pudno. Apay nasaktan kayo, kaslakas di ko ma. Nasaktan kayo iti kinapudno nga imbagak kada kayo. Ostula unay kumanunong dayta iti umuna pan na kay kasabati banghelyo ngamin kunana ti nagsurat iti Hebrews mapapati nga ni Apostol Pablo kunana the word of God is sharper kunana than any two-edged sword ti sao ti Dios kunana natadtadem ngem ti anyaman adua ti tadem na kampilan kunana sumarot kunana aging gay ti nagsusupan piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, bones and marrow. Iti tulang ken ti pata. Kasta ti katadem ti sao.
Isu nga idi mo na nga may kasabati sa o, idi panawon ti Pentecostes, 50 aldaw, kalpasan ti panagungar ni Apo tayo nga Isu Kristo, sa Jay Jerusalem, in kasabada iti 12. May ka-12 dito ni Matthias, nga nang sukat kini ni Judas. Idi kasabada dito, in daulwan dito iti panangasaba ni Apostol Pedro, adda agarop 300 people, 300 men, nga simungbat wano nasaktan nya, they were pricked kung na iti English in their heart, napaladingitan ti puso da iti panakay kasaba kadakwada ti Ebanghelyo nang runa idito duwa ni Apostol Pablo ako na nakadakwada da kayo inlansayo iti cross kung na sino nga dyan lansada iti cross awan sa bali no saan nga di sentro ti panay kasaba ni Apostol Pablo nga iso ni Apo tayo nga Isu Kristo. Idi kuan simong bad dagitoy. Simong bad dahit Aramid chapter 2 verse 36 Brother Ray. Nyati ko na da. Aramid chapter 2 verse 36. 37. 37. Ket idi mangegda daytoy napalidingidan ti puso da ket kinunada kada Pedro ken kadagiti dadduma nga apostol lalaki a kakabsat anya ti aramiden mi. Ayun. In English, they were pricked. Kung talagang nasaksakit pa yung di napaladingitan. Ayan, iti puso da in their heart. Nasaktan da. Ngam tin kasaba ni Apostol Pedro, da jay kinapudno. Ayan, jay kinapudno, ngam nasaktan da. Kat kinunadaan niya ti aramiden mi. Gapo na si mong bati Apostol, iti verse 38, Brother Ray. Di English ti basanta. Di man di English ta di ko na mga prick. Oh, J. Han pa niya 38, J pa 37. Now when they heard this, they were pricked in their heart, and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Ayun. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. J. verse 38 iti Ilocano. Ilocano. Tao na napaladingit ang ti puso da pricked in their heart ket dinamagdan lalaki akakabsat. Anya nga ruti aramiden mita. Anya ti kuno ni Apostol Pedro ken dagiti apostol. Ket ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo ken mabautisaran ti tunggal maysa kada kayo itinagan ni Jesucristo a may paay ti panakikat dagiti basbasolyo. Ket awaten yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Nagsardeng ka din ni Apostol Pedro idi mariknana ken makita na nga nasaktan dagiti tattao. Saan? Kas na isot ka po na daytoy pailaeng una enhan umunaken maikatlo daytoy sa lutsod mo gayem. Daytoy kunam nga kunati ka rubak eddepen na ti radyo na. Ano na siguro awan ti TV jay mabalin mo ti YouTube. Mabalin mo ti cellphone. Wano cellphone, wano jay social media ti DCTP. Iddepen na ti radyo na kasano nga rod makasabaan nyo ida ta kagurada kayo mo. kasta ngamin ti reaksyon no da duma. Ket kasta tinapasama kada iti nasurok kuno aganay 3,000 souls idi umunang iwasawas ni Apostol Pedro ti sword of the Spirit. Wano ti kampilan ti Espiritu nga iso ti sao ti Dios idi panawen ti umunapan na kay kasabati Ebanghelyo. Iti Aramidos chapter 2. Dayta. So narikna dagiti taon nasaktan da. Kastamot lang idi kasaba ni Apostol Pablo ti Ebanghelyo sa di Galacia nga nakakonvertan no nakapagbalinan. Dagiti tattao sa jay saan mo kiti nga amin a Kristiyano nga isuda tinang bukal iti iglesia ti Galacia. Mangbukbukal kadagiti iglesia sa di Galacia. Ket kunana kadakwada iti panagsurat na Galatia chapter 4 verse 16, apay nagbalinak kadi akabusuryo iti panangibagak kada kayo iti pudno. Kunana. Nasakit ngamin ti kinapudno, bro. Uy. Nasakit ti kinapudno ngem rumbeng nga awatem. Rumbeng nga awatem kaslaman datay na cancer ko mata imamon. Anya kasapulanen amaputed. Umuna-unay nasakit ti may sa ti na. Gawin na. May kadwan na sakit ti maputed ti ima na. Ken may katlon na sakit dagiti mangegmunto nga panakaublag. Oy. Ken panakauy-uyam, panakauy-uyaw. Gapo ta may santo ti imam pukol kung nadantukin ka, ket no saan mo nga maawat ti kasta, anya ti aramidem magpungtot ka met.
ken baka makaaramid kanto pa iti dakdakes ngam ti mo na nga naaramid mo. Kasta nasakit at talaga ti kinapuno. Iso nga iti biyang ko, brother haan nga dayjay gaputa idepon nakit agsarde nga kun ang mga sabaw. Oy. No di ket sigilat ta. Okay. Sigilat ta ibagalat ta ti kinapudno ta isu dayta ti bilin ti Apo in kayo kunana kasabayo ti ebanghelyo ti isu amin agdiso ti mamatikan ti mabautisaran maisalakan to anyamot ti kunana wow dayjay kuna isa mo nga dayjay 1 ken 3 halos agpadada agpadada nawadda mo dagiti agkun-kuna bro tamay may sa kanumat ngamin may sa ti Diyos nga daydayawon may sa ti Diyos sa daydayawon no nya di daydayawon nyo da kayo nga Church of Christ isu mo lang ti daydayawon mi da kami nga day ti denominasyon kuna damat so anya ngamin ti kun kuna ayat ti Biblia may panggap iti kasta pudno magtauray idi panawon apo tayong Jesucristo addan dagiti agdaydayaw iti Dios masarakan dayta iti Matthew chapter 7 verse 21 adu dagiti kun kuna apo adu dagiti kun kuna madaydayaw ka dagiti dadto maikabesa da payan ti scriptures isurat da kadagiti bado da isurat da kadagiti pilakteris nga kun natin nasanto na surat sa danto ikirepet iti muging da tapno laeng may pakita ken may parangda nga isuda ket agbasa iti nasantuan nga surat nga iti daydi nga panawon ti available pa lang nga surat ket ti daan natulag nga isuda iti binasa ni Apo tayo Jesucristo edi bumisita iti Nazaret anya nga itina ket kasta tinapasamak nya adu dagiti agdaydayaw ti Jesuan may maysa ti pa Dios na pagdaydayawan tayo pudno dayta isumot lang di pagdaydayawan dagiti Fariseo isumot lang ti pagdaydayawan dagiti Saduceo dagiti Zealots ken dagiti dadumapay isumot lang ti pagdaydayawan da ngem gapu kadi ta may maysa ti pagdaydayawan tayo daydayan ti makagapo tapno ti Dios ti langit ti Dios ti sangkatauan isalakan nanday ti amin agdaydayaw anya kaditi kunana dita brother kita man iti Matthew chapter 7 verse 21 naging ga iti 23 nya kunana 7:21 naging gana iti 23. Saan natitunggal may sangag kuna kanyak apo-apo sumrekto ti pagarian ti langit. No di ket ti mga ramid ti pagyatan ni amak nga da sa di langit. Adunto dagitag kuna kanyak iday jang aldaw apo-apo. Saan kami aya nagipadto tinagan mo ket tinagan mo pinaruwar mi dagiti sairo ket tinagan mo nagaramid kami kadagiti adat-datlag. Ket siya kipalgak kunto kadakwada uray kaano di kaya mammo uno na ammo umadayo ka kanyak da kayo nga raramid ti dakes. ayun saan niya amin kuna na agkuna kanyak apo hangagaputa kas tauna yun ti panagkararag mo saan nagaputa kas tauna yun ti panagkantam nga oray la umawawang takumbo iti sangwanang uno iti abay mo iti likudam kas tauna yun ti panagsangit mo kas tauna yun ti panag kina sincere nga kuna da kinapudno ta panagdaydayaw mo ken may sa ti Dios aday dayawon tayo. Saan niya dayay ti rason? Tapno sika ken siya ket agpadpada nga may salakan. Kunat yun ni Apo Jesus, saan nga amin nga kuna kanya apo-apo ket sumreg iti pagarian ti langit. O tasalangan namin sa imbaga ti surat dayjay ni Mateo nang isurat ora pa chapter 15 ket dinuble na dayjay. Dinuble na nya kuna na. Iti verse 7 dayto ti na kuna. Matthew chapter 15 verse 7. 15 verse 7. Da kayo managin sa singpet na imbag ti panangipadto ni Isaias ti may papan kada kayo akon kunana dayto nga umili dayawen na kadagiti bibibig da ngem ti puso da adda ti adoyo kanyak ngem bareng-bareng ti panagdayaw da kanyak isursuro da dagiti sursura bilbilin dagiti tao. Ayun. No natibno kan di panagdaydayaw mi ti sursuro ti tao awan serserbina nya. Uray no kasano ti panagclaim mo no panagkunam asika ket napudno ken agdaydayaw iti Dios. Ken uri kasano ti panagkunam nga daydayawon nyo apo ang Church of Christ ken ti daydayawon mi a Dios ket isumot lang nga iso. Awan ti problema diti data. Ti problema dayjay wagas ken dayjay panangawat ti apo ijay wagas ti panagdaydayaw mo. Anya? Awan ta masapol nga ti pudno nga agdaydayaw iti apo agdayaw da iti Espiritu ken iti kinapudno. Spirit with sincerity ken the truth. Thy word is truth. Kaya't nang sawan mayanurot iti sa una.
Hanya, wen mayan nurot iti sa una, awanin sa bali, saan kan nga agtibnok, saan kan nga agnayon, ken saan kamot nga Kisay. agkasay. Isu nga saan nga argument, ken saan nga contest, saan mo ta problema iti biyang mi, no agdaydayaw kayo wenno saan. Na, ti ay problema dita, no agdaydayaw ko kadi, dagiti tattao, kanunong, iti nasantuan na surat. Nadal tayo no kasano ti panagdaydayaw iti nasanto na surat ng runa iti baro atulag tayo sumuten ti pagibasaran iti ipamati. So manen ulitin tayo saan agapot ang managdayaw ti tao. Anya? Saan agapot ang managdayaw ti maysa tao ket ison ti basaran tapno isu ket maisalakan. Tapayan niya ko natin ni Apo tayong Jesucristo, John 14 verse 1, dumngeg kayo iti Ama, ti Diyos, dumngeg kayo met kanyak. Anya ti kuna ti Diyos, Matthew chapter 17 verse 5, daytoy isu ti anak ko dungdungwek ken pakayaywak unay. Isu ti denggen nyo ni Apo Jesus ti denggen tayo. Ket anya nga ti kuna ni Apo Jesus may panggap iti panakaisalakan, ti mamati ken ti mabautisaran, maisalakan to. Ano na? So di agdaydayaw mayan nurot iti nasanto da surat, isuda dagiti napudno sarsaritaan ti Biblia. At dapay dagiti kuna naman di may sahaan, kuna na hanta, narigta kami mat nga agdaydayaw. Narigta kami, kinagpaiso na, narigta kami pa da kayo. Mabalin akas dyan niya, mabalin akas dyan. Manan, ulitan tayo nga ibaga, saan nga di kinarigta ti panagdaydayaw, kinalaing nga agkumbukin, kinalaing nga gitara, saan nga dagiti ti basaran, iti panakaisalakan. No may panggap iti kinaregta, adda ti pamagbaga, sinarita ni Apostol Pablo, may papan kadagiti kailyan na. Masarakan iti Roma chapter 10, Roma chapter 10 verse 1 to 3. 1 to 3. Kakabsat, ti tariga kay ti pusok ken ti dawat ko ti Dios, may paay kadakwada, tapno may salakan da kuma. Tapanagknagak ida nga daragtada, amay papani ti Dios. Ngem saan nakasmaya norot iti sirib. Tay dinto adida ammo ti kinalintig ti Dios ket idinto nga gawan dang isa ti bukod da kinalinteg. Saan da nagtunog ti kinalinteg iti Dios. Kita nyo man. Narigta dagito yan. Usto ti kunan ni Apostol Pablo nga dagiti kakailyan na, narigtada nga agdaydayaw iti Dios. Ngamin patyenda nga isudalaang ti maisalakan, ken patyenda nga isudda ti nasyon ti Dios ije physical realm. Anya? Ije physical nga panarita. Iti material kung natayo ko nga isuda ti nasyon ti Dios. So, adda pa lang kadakwada ije spirit ti dahan atulag. Nga isuda ti kinankanunungan idi ti Dios ti Israel. Ngam iti baro atulag saanen akasta. Anya? Ngamin, ti Banghelyo iso ti pannakabalin ti Diyos ang mangisalakan iti amin a tao, umuna dagiti Hudyo, kuna na kan kastamat ka dagiti Grego, kuna na nuwano dagiti Hintil. Masarakan dayta iti Roma chapter 1 verse 16. Anya? So, haan manen, kunak manen, saan manen nga dayjay kinaragta tayong agdaydayaw ti basaran, no pangisadagan ti Diyos. Tapno may salakan dagiti tattao. No di ket nyati ko na itayon iti Matthew chapter 7 verse 21 di mapay brother Ray na tada di ni kasla nalibtawan tay ket nga punto dita nga Matthew chapter 7 verse 21. Saan at itong galmay sa ngagkuna kanyak? Apo, sumrek to'y ti pagarian ti langit. No di ket ti mga ramid ti pagayatan ni amak nga da sa di langit. Ayun. Mga ramid iti pagayatan ni amak nga da sa di langit. Kuna na. Anya ngamin ti pagayatan na. Anya ngamin ti pagayatan na. O, kitaan tayo man. Agsubli tayo man iti Matthew chapter 17 verse 5. Anya ti pagayatan na. Kuna na, daytoy isu ti anak ko dungdungwa ken pakayaywak unay. Isu ti denggen nyo. Kuna na, iti Matthew chapter Aramid chapter 17 verse 30. Ti panawon ti kinakunang kuna na pinalabas ida ti Dios. Ngem ita ibilin na kadagiti so amin na tao iti so amin na diso nga agbabawi da. Adda dagiti banag ken aksyon nga rumbeng nga ramiden tayo. Nya? Tapno ti kasta maisalakan tayo. Namanan ko na dapat kuna na adda ti nagkomento nga kuna na brother Ray, ti pan nakaisalakan ka nukit saan nga gun-gun uden baba ni ti aramid.
Iso ngaminti pan na kaisalakan ket parabor, wen. Iso natayin apo tayong Iso Kristo, gapo kada iti basbasol tayo, naisalakan tayon. Takuna na iti Ephesians chapter 2 verse 8, Brother Ray. Efeso chapter 2 verse 8, dahil tati may sa kadag iti arguments. Iti Efeso chapter 2 verse 8, at dati kinunana dita, nga iso ti pagsangsangiran, dagiti kakastoy nga klase ti argumento. Anya ko na. Tagapo ti parabor na isalakan kayo. Gapo iti pamati kat daytoy saan nga nagtaod kada kayo tasagot ti Dios. Ayun. Gapu iti parabor, naisalakan kayo. Anya ti kunana, naisalakan kayo. Past tense, no? Future tense. Kuna dapat kait? Mapandapay ti grammar kait. Naisalakan tayo. You are saved. Kuna na diya. Ada ti idin, ada di na past tense. Kuna dapat. So, naisalakan tayon. Naisalakan tayon. Gapuna, awanan ti rason nga kunaan nga santay kailangan naisalakan. So, gapo iti parabor niya po tayong Iso Kristo, kuna da, natay ijay krus, naisalakan tayon. So, awanan ti aramidam. Mga madamo silpuna. Ada pa silpunan. Ada silpuna dyan Gapo iti parabor, naisalakan kayo. Gapo iti pamati. Pamati. Madamo silpuna. Pamati. Dita pamati kung ano dita ket the gospel system. The gospel system. That is the system of faith. Nga iso ti rumbeng nga surutin tayo. Adda ti example na dita. Malagip mo idi nayaon dagiti Israelites manipod iti pannakaadipen ti Ehipto nya. Nakadanon dan iti asideg. Asidegen nga madanon dati Kanaan. Asidegen nga madanon dati Kanaan. Tatanang baon ni Moses. Iti manujim baon na 12 sanga pulo ket dua nga mapan agsimisim kunan akit di nasanto na surat niya ti agsimisim itayin bro. Mapanda saripatpatan ti kasasadya may isang lugar. Napanda sirpatan niya. Mapanda ada pa iti daduma obserbaran ada pa iti daduma datan ngay kasla nga sikreto. Sikreto handang agparang daman ngem datay na kaslangahan, datay taga-Jeda. Normal lang ang kasla taga-Jeda nga. Wala ka mo nga isursurbeda di lugar. Kasya, panday surbet. Kaslaman nga, datay kong kunata yung undercover agent. Di ba? Makipangan ka, makikadwa ka, ngem, handang amo nga si kakit, agsimsimisim lang. Agispya nga makunos. Ispya, kung natamang gayam. Dayaman tinapipintas nga termino. At datin baon ni Moses nga sa 12 nga ispya. Na pa nag-ispya di Kanaan. Walking distancean. Daya brother Ray. Nakapagpagnada mo Nagnagnada. Napanda nagsimisim, napanda nag-ispya. Kalpasan ti ni Manuel daw. Manuel daw daydi. Manuel daw nga napanda nagsimisim. Napanda nag-observe. Napanda nag-ispya. Alay, papan mo makabulan. Napanda. Di pa nagyanda pa ijay, karaman namin dagjayan. Ken di pa nagnada, di pa nagsublida. Dayay. Kalpasan nati pa nag-ispya, da pa nag-observe, da nagsublida, brother Ray. Nagsublida, pakaibilangan dito da Caleb ken Josue. Ken dagji sa nga pulo nga kakadwada. Nagsublida, dati awit-awit da. Nagawit da iti bunga, prutas, dagiti na mabal nga taraon, impakita da dagito, kadagiti, kailyan da nga Israelitas. Nagsaludsod ni Moses, kat anya nga iti makunayo, kumusta nga iti daga? Anya ti kunada? Wen pudno kunada. Pudno at ti daga, kat kasla agayos ti diru, ken gatas. Kaya't nga asawan, di kanaan nabaknang iti natural resources. Talagang nabak na nga pagbiyagan na talaga dahi Kanaan. Ngem, kung ano mo dahi sa apulo niya, ngem, kung ano asantay akabalan nida, taadda sadyay, dagiti anak ni anak, higanti, kung ano dadakkel tao. Kan dajay syudad nabakudan, kung ano dabakod na, dapadirna. Anya, dapadirna, nabakudan, ken dadakkel, dagiti tao, nabibisked, ken man nakigubat, dagitoy, santayo akabailan. Ngamanyak na da Josue kini Caleb. No, daytoy inted. Anya di past tense uno saan? Past tense na. Past tense ta inted. No, daytoy adaga inted kada tayo ti Dios kunana sumangat tayo. Kunana sumangat tayo ket sakupon tayo nga rod. Mapantayo pagyananen ta inted dayta ti Diosen.
Nya, inted da ita ti Diyosen kadakwada. So, nalpasan nga inted na. Awanan ti problem. Ngam gapo ka di ta inted na kit mapandalatan. Wen. Oo. Kaano nga nakastrek da iti dayta daga, natayon ni Moses idi, jibantay Moab, indaulwanan ni Josue, ti panakigubat da kadagiti tattao iti Kanaan, aging gad na nga nagbaligidan nga nakastrek ken nagnaed ken nabingay-bingay ti daga kadagiti 10 ket maysa tribo. Tawan ti bingay ti tribo ni Levi. Haan? Kasta. So kaya tayo lang ipapaawat no maipanggap iti past tense. Anya? May panggap ti past tense. Na ituden day di daga ngem awan pay kadakwada. Na ituden kadakwaan day di daga ngem sanda pay nga inawat. Wen pa nakadanon. Sanda pay nakadanon. Na itud may sapay brother Ray iti padto ni Isaiah chapter 9 verse 6. Ken 7 ni raman mo di 7 nun. Chapter 9 verse 6. Kuna na padto pay lang datoy. Mapasamak pay lang iti future. Ken saan pay lang napasamak bayat ti kada ni Isayas as ibibiyag iti daydi a panawon. Anya ko na. Tanayanak ti maysang ubing kada tayo. Inayado man bro, i-come to emphasis na daydi past tense. Ta nayanak ti maysang ubing kada tayo. Maysang anak alalaki tinaited kada tayo. Ket ti panangituray may parawaw to ti abagan ha. Ket tinagan na magaladan to tinakaskas daw mamagbaga manakabalin na Dios agnanayon nga ama prinsipe ti kapya. Ayun, anya ti ko na ta nayanak past tense no present. Past tense na. Past tense nayanak ko na. Okay. Anya ta nayanak ti maysang ubing kada tayo. Una na. Anya sumaruno. Naited kada tayo. Naited ko na. Anya past tense na diyan, no future, no present. Past tense Past tense. Naited nga ro din. Adda ka din ni Jesus idi. Awampay lang na po Jesus idi panawon ni Isayas. Kaya tayo nga sawon di awan pay nga naglasag. Ampay nga may dito nga. Wen tan nayanak kuno na kayat na sawon di pa naglasag na titudon na dayta di pa naglasag na nga saan nga di kinadda na manipod iti agnanayon aging kay iti agnanayon. Oy. Saan nga dayjay no di pa naglasag na. Ta kuno na tanayanak ti maysa nga ubing adda ka din nayanak nga ubing a Jesus idi. Awan pay. Ngem nayanak kuno na anya di sumarno nga termino dita? Naited. Naited. Anya di naited. Basa brother Ray. Tanayanak ti may sang ubing kada tayo. May sa anak alalaki tinaited kada tayo. Anak alalaki tinaited kada tayo. Nayanak ko na ti may sang ubing alalaki, naited kada tayo ti may sang anak alalaki. Ti sarsarita na ditakin tutudon na kadyipan na kayanak ni Apo tayong Jesucristo. 700 years pa lang dayta sakbay ti panakayanak ni Kristo. Agarop sumurok kumurang 700 years pa lang sakbay ti panakayanak ni Apo tayong Jesucristo. Kunan Isayas nayanak. Kunan na past tense dayta. Ngem adda ka din ni Jesus awan pay. No maawatan tayo dayta rumbeng nga maawatan tayo ti Ephesians chapter 2 verse 8. Nga kunanan naisalakan kayo gapo iti parabor. Ano na? Hana kayat nga saun nga awanan ti aramidem. Ken saan na kayat nga saun nga naisalakan kan kalpasan ti papatay ni Apo tayong Jesucristo. Anya? Tarumbeng agtulnog ka. Tanaglawag kunan na ti 1730 nga sinitar tayo itay. Ti panawon ti kinakunang kunan na dijay pinalabas ti Dios ida. Ngem ita ibilin na kay ti so amin na tao, so amin na diso nga agbabawi da. No kas pagarigan ta naisalakan kan sakbay nga nagbabawi ka. Kalpasan lang ti papatay ni Apo tayong Jesucristo. Saan mo kasapulan ng tagbabawi? Oo na. Kung saan nga imbaw ni Kristo na dagiti sa mapulo kat duwa. Saan na masapol nga ibaw? Anin ang masapol. Saan da masapol ng mga saba? Anin. Ngam anyati ko na may panggap iti panagbabawi. Bilin gayam dayjay. Bilin gayam dayjay. Kung natin, ibilin na iti so amin na tao, iti so amin na diso. Nga agbabawi da. Kasapulam ti panagbabawi, brother eh. No kas pagarigan, tahang ka pa nga nagkristyano. Kasta mo iti daduma pa nga bilin sakbay ti panakaisalakan nga kasapulam ang mamati masapul nga mamati ka masapul at dumngeg ka iti ebanghelyo tadi sarsaritaan ti na santo na surat dumngeg ka mamati ka ipaduyak-yak mo ni Apo tayong Jesucristo wenno ti pamatim agbabawi ka ken mabautisaran ka kasta ti salvation iti nasantuan na surat iti baro atulag nang nangruna
Iti baro atulag, Brother Ray. Oy. Nga saan na basta mamati ka? Oy, kasta kaputan da paraburon ket nagpatinggajayen sa. Nagpatingga jayan. So, nga haan ko na naman ako. Ada pa may isang nagko na. Naglawag mo't apo pastor. Kung nada pa akid eh. Naglawag mo't apo pastor. Hindi ko natin nasanto na surat. Aramid chapter 16. Verse 31. Baka nagbindot dito. I-check mo man. 16. 16:31. When Aramid. 16:31. Check taman. Mm. Taday talangan ta sa tanto no kita dagiti sumagsarad nga panawon da kita no hang makurangan ta ti sungbat di sublyanan ta ito. 30:31. 30-31 ti 16 na 16 kuna na. Kit inala na ida iti ruwar ket kinunana kadaw kada apo apo anya ti rembeng mi nga ramiden tapno may salakan na. Ket kinunada mamati ka ken Apo Hesukristo ket may salakan kanto sika ken ti balay mo. Dayta, ti ko nada. Nga mo si dapat silpuna ngamin hindi da mo binasa. Mamati ka, kuna na ngamin. Mamati ka, hanamat ngayon bagang, mamati ka, kan mabauti sarang, sana mga imbagat tigas dyan. Ti ko na naman, kat mamati ka laang, iso ano mamati ka laang, may salakan kan, pastor, kuna na ba? Oy. Ngam saan nga kas dyan? Anya ta jepi natin ang amin dita. Anya ti pinati na, syempre, dyan ay kasabakin ni. Ay, oy kidi nagdengeg garaw. Ta nagdengeg. Oy. Nagdengeg mo, do saan lang rin nga mamati? Han ata nagdengeg mo. Ta kuna nakit in kasabadak nga in palawag dakin ko dati Oy. sao kuna nakit. Oy. Oh ken it no basam ti Marsaruno. Oy. No basam ti Marsaruno adda kinunana dita nga inaramid na pay malaksid ang nagdengeg, malaksid ang namati adda pay ti inaramid kin ko inaramid dakin ko na. Ken inaramid na. Anya ti inaramid na. Ket iso ken ti balay na kuna na dita. Oh, di maduudi da jayen eh. Nya nga verse. Aramid chapter 16 verse Verse kita taman. Dayta ket iso datay ni agban batay ti pagbaludan Oy. nga iso tinang gwardiya kada apostol Pablo kini Silas. Tapno ti kasta ket sanda kanu nga makalibas. Toy. Nya ko na. Iti 33. Mm. Ket idi nginala na iday ti day dimet lang nga oras ti rabi binugwan na ida dagiti saplit da uno saplit da ket dagos anabaw ti saran. Iso ken amin day di dagiti kabalay na. Ayun. Dagos ko na nata iti daydi met lang nga rabi. Anya han nga idi binugwanan ket nabaw ti saran nga sigudon hangos jay. Iti daydi met lang nga rabi ket nasaw na ke iti span dayta nga rabi. Kada tayo manungay nga oras ti may sang rabi met. Ay basta nasip nga ta rabi. Ano, mabalin nga parbangonan, uno saan ka, mabalin nga talong oras kalpasanti panang sapsapuna, panang buguna, kalpasanti panagdengeg na, kalpasanti panang ibagada ken kuana ti kinapudno. Oy. Dagiti daddo mga argumento, adu pa dagiti argument sa Brother Ray, hanta pa lang nga nakita amin, ken hanta pa lang nga natalan. Siguro ikantat extension ng tuday ito, kadagiti sa Marsaruno nga parang ti programa tayo, ti dalan, ti pudno, ken ti biag. Tapno ti kasta mailawlawag dagito in the light of the scriptures, mailawlawag dagito nga kapanunutan ken dagiti panangipapan may panggap iti panakaisalakan kuno ni Apo Jesus siak ti pudno, siak ti dalan, ti pudno ken ti biag. Awan ti mapan ken Ama no di magna kanyak. John chapter 14 verse 6. Tantandaanan tayo kumadayta. Iyawis mi manen na po, ti panakipagdaydayaw yo kada kami, ti kastoy nga aldaw, oras ti alas 9 ti bigat. Aging iti malpas daytan, iti Church of Christ, iti Galimuyod, Iluksur, particular iti Rubio. Barangay Rubio. Barangay Rubio. Barangay Rubio. Adamod da iti Jaya, ti Church of Christ, iti Galimuyod, Brother Ray, kadag iti dumdumngag, no kayat da, ti agsaludsod, mabalindalatan nga, ay message kada tayo. I-message yo apo, iti dahito nga numero, 0917-179-9768, kas iti panang-message yo kada gito eh. Wano saan? 0955-361-2819. Wano saan? Mabalin nyo mo tag-komento. Iti broadcast tayo. Wano saan? Nag-message kayo lang iti messenger. Samuel Alejo Bagsangi Senior. Reynaldo Orquines Guerrero. Diyan, mabalin nyo mag-message dito data. Wano saan? Baka kayat damo tag-surat. Okay lang na yan. I-address na lang iti DCTP 693, Candon City. Amuda daytan. Nya? Kan adamo ti Jaya ti Church of Christ ti Galimuyo the Bible Correspondence Course. Libre dayto Brother Ray. Lesson 1 to 6 dayta. Either Ilocano wano English mabalin nyo ti agpili. Adamo ti home Bible study. Kan no kayat yo ti masarungkaran sumarungkar kami kada kayo personally. Anya ibagayo lang no dinutayan nyo ibagayo lang no anyang aldaw ken anyang oras. Alakstan bro.
Wenta pumakadamanan dagiti kay kakabsat yu ti tangatang Rinaldo Erquinas Guerrero Jr. Ken Samuel Alejo Bagsangi Sr., mangibat-bati kada kayo iti naimbag abigat.